Ата оҕонньор уоҕунан ыгынньахтанан көрдөрөбүн да. Эйньэ гымбэкки. Билигин да фигурам үчүгэй буолуо. Былыр да дьаабы да билигин өссө иэдэйдин. Күлэр өбүгэттин. Оҕонньор баар да? Суох суох. Ханна баар да? Хантан билэбин мин обычайым ханна киирэн түһэ турдум. Бэйэм аны ыалдьан айгыста биэссэр ыҥырай диэбитим. Үчүгэй доруобай хум enu дип буол. Бэйэбин этэр харахха көрдөр дии мин эйин обу быһаҕаскын эрэ көрөлөр. Аны икки атаам абрикос. Абрикос. А то сайын абрикос даа. Барикос булу абрикос. Барикос диэн бэйэм уолуйун, мясо бааме. Менин биэссэр абрикос диир. Мин олох ыалдьаммын бэйэм нэһиил олоробун. Аны бу муннум олох бүөлэнэн бээһэ көрдүм. Геморройдаабыт диир муннубун. Мен айахпынан тыынабын. Аллараннан тыынан иэдэйбиккин буга. Айахпынан диибин, аны дьүлэй буоллум да. Гайморит диэн, оо, айыыта. Мен бэппити геморрой диэбити дибээһэ. Ити быраастар арааһа түҥ-таҥ кэпсииллэр быһыыта. Буолу. Мин бэһэ балыыһа бараһырыттым. Бэриккэ көрөр буолбуттар бу бар. Бэриккэ да. Ото киирээппин кытта быраас дьахтар саахартаахпын дойду саахар көрдүү. Аны? Аны ол балыыһа тугум саахара дуу, саахарым буох диэбиппит. Аймахтарга саахардаахтар дуу, аны аймахтарым саахардар таста. Ити быраас дьахтар буола маҕаһыын арыммыт сурахтаах хатанна таһалларым. Онно тастар арыгы бу бар. Ото бэйбит саахарбын бэйбэт улахан дьаабылман. Аллаха дьабайыыгы. Айах тайах. Ээ, пока туһа күдэ түһэ кэллэ, хаты киһи соһуттум. Хайда буолбу дьахтарыйа? Өссө этиһэр эбит. Ону иэдээн харах диэн. Айахха улаханы бырахтарбыт эбит. Аата хороҕо бучча этиэм баран. Миинэ хара буччаҕадар баалар манна ми баалар эбит. Айыы, биир да атаах киһи тугу да ыйдарар киһи туһалаах киһитэ кэлэн барбата. Сууккабыт күүскэ тутуллуох уорсан. Аны бээлээхпит күллэрти быччабыт. Ай, кыйка, татаам ыйта. Здорово. Здорово. Хаан кэлин. Мен маасында кэлбит. Ханна бар? Эһэ ханна диде? Аа, жуаны оҕонньорбутун ыйытарбыт. Оҕонньор өлбүтүй. Аа, үчүгэй. Үчүгэй, мин оҕонньор туоҕун үөрдүм онно. Да, иччи тоҕо бассабытын да да. Ханна өлбүт оҕонньоргутта бассабытын? Ким бу ханна бардыны? Да, Иэсин хаан төлүгүн да? Хааны иэсин миитэ көтөтүм, мен майаттан биэһэ сууламан биэрбитим, уна сирбиэ киниэхэ да иэрим уа. Да, кутачам утак митинен да. Хата кутаппын мен икки атаама били кос бобуда мәхэ, мөхөйө сүүрэ кылам да уамми. Да, Эһэ бардыны. Өйдө өттө, өттүнэн дылам өйдөдүм да. Ээ, сиде кутаты сүүрү лан, ола биэрбэ, били икки катаа мин ула. Эһэ бардыны манна. Тутуом мин өйдө өттө. Тутутумунаана били костан аңкыйа сүүрбэ булла. Ханта хааны иһит көдү, ола батаа мекилиппи. Бүгүн төннөр эпиитэ хараҕына сүөһүтүн барытын биэрэн ыытар булаҕата. Ата дьиибэтим оо, дьэ испискэттэн саҕалаан куһаҕан күн буолла. Ан миэстэҕэ бааргын этэ. Оо, дьэ баарбын аҕай, мааҕа хассыата кэлбитин хайдах бары бүгүн миигин ыйытаа аалбытар. Сумкам бар да Со, сумкам бар ээ. Телефонум бар да. Сиэнин дьэбэдэ быдьы буола буола. Аны биирдэ хүтэн да хэрэн да хаалтыга хайа атай. Айуу, эмирэр буолла буолла. Миэстэҕэр олор этинэ билин тиийэмэт. Аа, ону эйиин өлөөрү манна кэтэһэн чолойо олорбут үһүн да. Тоттуурум була, хата эппиккэр баһыыба.